Изыцҵо ахәԥса ашәахтә ҳреспубликаҿы алагалара апарламент аҟны ибзиоуп ҳәа ҳҳәан 2015 шықәсазы. Убри аан ашәахтә иартәоит 10 процентк, убри инаҷыданы аусҭгылаҩцәа жәпаҩык зыӡбахә ҳамоу ашәахтә аҟынтәи рхы иақәиҭтәуп. Постановление есть, оно пришло в парламент, парламент вынужден на него отреагировать. То есть он вынужден или принять, или не принять. Если мы выносим положительное решение, да, по тому, что мы выводим из-под налогообложения определённый вид продукции, то это, естественно, вы же понимаете, почему письмо счастья? Потому что повезло. Они не будут плательщиками НДС. Этот список настолько огромен и велик, что, в принципе, мы не настолько такое богатое государство, что позволили себе с каждым разом увеличивать этот список. Я думаю, здесь присутствуют члены рабочей группы, которые тоже считали, что мы можем пересмотреть ставку, да, в сторону уменьшения. Там как-то вот Институт экономики и права предлагает очень хорошее предоставление налогового кредита. То есть есть несколько путей возможности рассмотрения, да, более эффективного взимания НДС, нежели чем делать каждый раз, увеличивать список, который будет выводит из-под налогообложения определённые виды продукции и всё остальное. Это неправильно. Азакәан рыдыркылеижьҭеи хышықәса инацны иҵуеит. Ари аамҭа зегьы ҳтәылаҿы уи хаҳарас иалоу, Аԥсны аекономикатә ҭагылазаашьа ахьынӡақәшәо азҵаара иалацәажәо аекономистцәеи адепутатцәеи иазгәарҭоит уи аиҭахәаԥшразы аус адулара шхымԥадатәиу. Убри инамаданы шықәсык аԥхьа апарламент аҟны иаԥҵан ари азҵаара аҭҵаара знапы алакыз аусутә гәыԥ. Ари аамҭа иалагӡаны Жәлар Реизарахь аекономикеи азини ринститути астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр рҟынтәи ажәалагалақәа ҟаҵан иназыцҵоу ахәԥса ашәахтә аԥҟарақәа аиҭакрақәа ралагаларазы. Абри ҿыц алагаларақәа аҭахуп, абри азакәан ирыдыркылаз 2016 шықәса рзыҳәан. Убри аԥхьа гылан иуҳәароуп, убри иақәҵоу ахә, 0 процент ҳәа ахьӡуп, уи льгота ҳәа иахьӡуп, иахьӡу имаҷын акәымкәа, ирымшәо ҳәа, убри, абри афатәқәа иаарго, егьи ахәшәтә рзыҳәан амыругақәа роума иалыргало, егьи иара ахаҭа, ахәшәқәа рхаҭа, убырҭ зегьы рхыԥхьаӡа еидкылан агруппала, аминистрцәа реилазаара ҿыц ирыԥсахыртә убри аҩыза ақәҵара, иахьа ҳаилацәажәоит убри, иаарласны абрахь иаарышьҭуа, насгьы ажәытә уаанӡа ирыдыркылахьаз ирацәаҩны убра ирымшәо иалхны иҟоуп. Убырҭ ԥыҭҩык иршәаӡом, ԥыҭҩык иршәоит. Убри азыҳәан абра агәынамӡара зыҟалаз убриоуп, иахьа ҳҳәоит, аџьармыкьа ҳаниас, ԥыҭҩык абри еиҟарамкәа ианрыдыла ахәԥса ашәара, егьырҭ иакыз ҟалеит ирацәаҩны, уаа аус рымуа ианыҟала, аҳәынҭқарра иалагалогьы маҷхеит. Заур Шьалашьаа игәаанагарала, аусҭгылаҩ иацҵоу ахәԥса ашәахтә ишәозароуп, атауар аниҭилак ашьҭахь. Ҿыц иалаҳгаларц иаҳҭаху убриоуп, абри иалага наҟынтә иаарго Урыстәылантә иаҳҳәозар, ма Ҭырқәтәылантә иааргома, ианаарго абри аҳәаа иахысаанӡа, ианахысуа аамҭа азыҳәан абри ахәԥса ршәароуп. Уи имаҷымкәа аԥара ҟанаҵоит. Ианарзымшәа, нас аштраф ҳәа рҳәоит, убри ауалқәа рықәырҵоит ҽакалагь. Абри ҳалацәажәоит, иахьагьы ирыдаҳгалоит, хымз рҟынӡа аамҭа рыҭазарц, избанда убри нахыс иаарго атауарқәа рымҳәо, убырҭ ирҭир, нас иахылҵуа аҟынтәи, ироуа аҟынтәи, нас ауал ршәо ҳәа, ахәԥса ршәо ҳәа убасоуп ишрыдаҳгало. Аԥсны аалыҵқәа рыхә ацлара зыхҟьаз изыцҵо ахәԥса ашәахтә ахьалыргалаз ауп уҳәар алшоит. Аха убри аан иазгәаҭатәуп ари ашәахтә иаҵанамкуа аалыҵқәа, иаҳҳәап, хазы игоу афатәқәеи ахәшәқәеи рыхәқәагьы ишрыцлаз. Аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа ргәаанагарала, ҳаамҭазы аус зуа ашәахтәқәҵара асистема иахҟьаны жәпаҩык рнаплакқәа адыркыр акәхеит, мамзаргьы ашәахтә ашәара иацәхьаҵуеит. Иахьа зегь зыргәамҵуа убриоуп, убри ашәах ҿыц ицәырҵыз шәахуп, макьана ҳҳәап, анаплакы змоу азыҟаҵаӡам, ирзыхьанҭоуп. Убырҭ рҭагылазаашьа хәыҷык еизхәыцны, ара ҳәынҭқарра зцәымӷу дыҟаӡам, аҳәынҭқаррагьы еилкаауп, аҳәынҭқар шәах умшәар, аҳәынҭқаррагьы узеиҿкааӡом, уи зегьы еилаҳкаауеит, аха абри рнаплакы змоу игәҭыхақәеи, убригьы изхәыцтәуп, изыӡырҩтәуп, егьырҭгьы убыс еицхырааны, еиҿцәажәаны, акны ирзеиԥшу ак цәырыргароуп. Изыцҵо ахәԥса ашәахтә аиҭакрақәа ралагалара иақәшаҳаҭӡам Аԥсны аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазеи. Дара ргәаанагарала, аусҭгылаҩцәа зегьы рзы ашәахтә еиҟаразароуп. Ус анакәымха, аусҭгылаҩцәа уи ашәара иацәхьаҵуа иалагоит. Аилатәара аихшьаалақәа рыла апарламент комиссиа аекономикеи, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистррақәа рхаҭарнакцәеи мызкы аҩныҵҟала ажәалагалақәа аздырхиоит изыцҵо ахәԥса ашәахтә иаҵанамкуа аусҭгыларатә хкқәа рсиа аиҭахәаԥшразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.